Nimafuna muonerere ka clip yaka ndiye pamapeto pake insha Allah ndidzafotokoze kuopsa kwa mchitidwe ngati umenewu. Akazi ambiri ndi anthu amene ali odzikonda osafunanso kubisa, especially akakhala kuti umoyo wawo awumanga pa zinthu za pa dziko lapansi, komanso mwamunayo iwowa sakupeza zimene amalingalira mundawu yomwe mwina amafunsiridwa banja ndi mwamunayo. Target yawo kwambiri akazi ochuluka imakhala pakatundu, ndi akakhala kuti mwina mwamuna uja sakupeza molingana ndi mmene iwo akaziwo amafunira zochitika zake, samampatsa mwamuna uja ulemu, mwachidule amamuyika kumbuyo kwa chilichonse, ndikuti iwo amakhala kuti akuyang'ana za kariya yawo, akuyang'ana za iwo, akuyang'ana za abale yawo, mwamuna amakhala kuti ndi wakumapeto basi. Ndiye tatiyeni tonse tichitire umboni zimene mayiwa anabwera nazo pa khoti. I am here, Judge Penny, because I would like to come to an agreement with my husband, Michael, about our sexual intimacy in our marriage. I feel that it's causing a lot of distress at the moment in our marriage because I feel that my husband would like to have sex pretty much all the time, every day, twice a day, 3 times a day. And I, just being a busy working mom, I'm just feeling that I would like to probably do it maybe once or twice a week. But we argue constantly about it, and it's causing a lot of problems. Ndiye ndikhulupirira kuti tonse tamva zimene mayiwa anabwera nazo pa bwalo la milandu, kuti akungofuna ndi mwamuna wawoyo adzipanga banja kawiri pa wiki basi. Kaya mwamuna wakeyo adzifuna kaya nkangati zimenezo alibe nazo ntchito, chifukwa iyeyu mayi ndi wamabize, akupanga za kariya yake, akupanga zoti zizimpezetsa iyeyo ndalama, mwamunayo sakumpatsa china chilichonse. So izizi zimene ndikufuna kuyankhula apazi, ambiri mugulu la akazi siziwasangalatsa, chifukwa ni mmene iwo alili. Ambiri, sitikunena kuti onse koma ambiri, ni mmene iwo lero lino alili. Aisha radhiyallahu anha akufotokoza kuti tikabwera mu al-Mustadrak ala sahihain, iyeyu qultu akunena kuti ndidati, ya Rasulallah, ewe mtumiki wa Allah, man a'dhamu nnasi haqqan ala al-mar'a, kodi ndi ndani mwa anthu amene akuyenera kuti akwaniritsidwe ufulu wake ndi mkazi, yani amene ali ndi udindo waukulu umene mkazi akuyenera kuti aukwaniritse mugulu la anthu ndi ndani? Ndiye qala sallallahu alayhi wasallam zawjuha, mtumiki adanena kuti mwamuna wake. Sadanene kuti bambo wake, sadanene kuti ankolo wake, amayi yake, abale yake, kapena mwina ana ake, kapena iye mwini, la. Koma mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti mwamuna wake. Apa tikunena za mkazi amene ali wokwatiwa. Ndiye ife tinena chilungamo chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani akumuza mtumiki wake sallallahu alayhi wasallama, qul alhaqqu min rabbikum, nena iwe Muhammad kuti chilungamo ndichochokera kwa mbuye wanu. Amene akufuna achikhulupirira ndipo amene akufuna achikanira. So zili ndinu kuti mukana, zili ndinu kuti muvomera. Koma chimene tikufuna kuyankhula pano ndi chisilamu, chimene tikufuna kuti tirangizane pano ndi chinthu chimene chitakampulumutse mkazi ku chilango cha Mulungu pa tsiku la chiweruzo, mkazi amene ali wokwatiwa. Ndiye mwamuna ndithudi pa mkazi ali ndi udindo waukulu. Ndiye udindo woyamba umene mkazi akuyenera kuti aukwaniritse ndi uwomumvera mwamuna wake. Kumumvera mwamuna wake pa zinthu zimene akulamulidwa zosakhudzana ndi kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala. Sitikutanthauza kuti inu mayi mumvere mwamuna pamene akuwuzani kuti musamavale hijabu, mumumvere mwamuna pamene akuwuzani kuti musamaswali, mumumvere mwamuna pamene akuwuzani kuti tiye tipangeni ufiti. Sitikunena zimenezo. Koma mwamuna mumumvere pamene akuwuzani kuti akazanga mudzivala hijabu ya sharia, inu mumvereni. Akazi yanga dzukani tiswali swala ya tahajjud, akazi yanga mwezi wa Ramadhani muzisala, akazi yanga mudzipereka sadaka, akazi yanga musamala late, akazi yanga musawapange miseche, akazi yanga tiyeni tikhale anthu olungama.
zimenezo zimene mukuyeneka kuti mudzimvera mwamuna wanu.